Ахь латийна къа мел доккха далахь а, уьш мел дукха далахь а, хьан дог дохош, хьо гӀайгӀане веш, АллахӀа гечдина къинхетам бинчарех ца хиларна кхоьруш хьо валахь, ахь дагадаийта хьайна хӀара хьадис. Ойла тӀе а яхийтий, цуьнца Ӏамал ян хьажа. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Бусулба стаг эца ма-деззара кхачам болуш ламаз эцна, цул тӀаьхьа дӀа а хӀоьттина ши ракаӀат суннат ламаз дийр ма дац, шен дог-ойла цунна тӀе а ерзийна». Ай, ницкъ кхочучу барамехь даг чуьра дуьненан хӀума дӀа а даьккхина, ялсамани цунна хьакъ хилла бен. Ахь и Ӏамал йича, АллахӀа гечдина шен къинхетамца ялсамани лур ю-кх хьуна. Цундела хьайн даккхий къиношха ма кхера хьо, даггара тоба а дина дохко а ваьлла, хӀара Ӏамал еш хьо валахь.